Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Уавӕр фӕхуыздӕр. Коронавирусы рынчынты нымӕц кӕй къаддӕр кӕны, уый фӕрцы тагъды хуысы станцӕмӕ рынчындӕтты куыст фӕрогдӕр. Бӕлвырддӕр, чысыл фӕстӕдӕр. Стыр энергетикон хъомыс афӕдзы размӕ йӕ куыст райдыдта Зӕрӕмӕджы ГЭС. Раздӕр электрон тыхы 60% Цӕгат Ирыстонмӕ цыд ӕндӕр регионтӕй. Саивта афӕдзмӕ куыстуаты. Уыдыстӕм дыууӕ объекты Дзӕуджыхъӕуы Кабалоевы уынджы федтам хӕдзар ӕмӕ адӕмимӕ ныхасгӕнгӕйӕ бамбӕрстам, хӕдзар куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт кӕй у, уый. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ рацыдысты рейды ӕмӕ ӕркастысты арӕзтадон куыстытӕм. Адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны федералон программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Фӕстаг дыууӕ къуырийы ковид кӕмӕ сбӕрӕг, уыцы рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонӕй. Уый баст у регионы эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уыимӕ. Эпидеми йӕ тӕккӕ тыхы куы уыд, уӕд суткӕмӕ истой 300 курдиаты. Ныртӕккӕ сты 60-70. Коронавирусӕй рынчынты бынӕттӕ дӕр фӕкъаддӕр кодтой 680-ӕй 606-мӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ кусы горӕтгӕрон районы рынчындон. Уыимӕ ма республикон клиникон рынчындоны дӕр сабыргай ковидӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны. Пациенттӕн ма ныууагътой иу корпус. Несмотря на то, что Регионы кӕд эпидемиологон уавӕр хуыздӕр кӕны, уӕддӕр профилактикон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ныридӕгӕн сӕ иууылдӕр зонынц маскӕтӕ дарыны фӕтк, дистанци, къухты дезинфекци. Уыимӕ ма адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы рӕттӕм къаддӕр цӕуын. Сӕ хӕстӕ иучысыл фӕрогдӕр сты тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджытӕн дӕр. Рӕуджыты низтимӕ рынчынты нымӕц кӕй къаддӕр кӕны, уый дохтыртӕ раиртӕстой адӕмы дзӕнгӕрджытӕй дӕр. Уыдон дӕр фӕкъаддӕр сты. Уый тыххӕй хъусын кӕны тагъд ӕххуысы станцӕйы сӕйраг дохтыры хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Бекуызарты Зинаидӕ. Ныртӕккӕ суткӕмӕ фӕкусынц 35 къаретӕй. Уазиты Зӕлинӕ хабӕрттӕ бӕстондӕр радзурдзӕн. Скорая. Да. Да, да, что у вас случилось? Тагъд диспетчерон службӕ райста хъусынгӕнинаг. Рынчыны тыхсын кӕнынц рыстытӕ. Специалист сбӕрӕг кодта рынчыны кар, йӕ адрис. Дарддӕр хъӕугӕ информациимӕ талон бадӕттынц сыхаг кабинетмӕ ӕмӕ уым снысан кӕнынц дохтырты бригад. Дайте мне Николаева. РКБ. РКБ сейчас решим, может, Тагъды хуысы станцӕйы куыстыл пандемийӕйы рӕстӕг бафтыд. Суткӕмӕ-иу райстой 1200 хъусынгӕнинаджы. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ хъарутӕ не вгъау кодтой, сӕ бонӕй фылдӕр фыдӕбон кодтой. Тагъды хуысы бригадтыл бахъуыд бафтауын. Ӕрвылбон-иу линимӕ рацыдысты тагъды хуысы 45 къаретты. Фӕстаг бонты станцӕмӕ тагъды хуысы тыххӕй къаддӕр дзурын райдыдтой, суткӕмӕ 700 хъусынгӕнинаджы. Уый мӕйразмӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕй дыууӕ хатты къаддӕр у. Афтӕмӕй фадат фӕцис тагъды хуысы къареттӕ 35-ы онг фӕкъаддӕр кӕнын. То вот Хуыцауы фӕрцы йӕ температурӕ бӕрзонд у, зӕгъгӕ, курдиатимӕ нӕм къаддӕр дзурынц. Арӕх ӕххуысмӕ сидынц зӕрдӕйы низтимӕ ӕмӕ йӕ туджы ӕлхъывдад кӕмӕн схизы, уыцы цӕрджытӕ. Сабитӕм дӕр арӕх бахъӕуы атындзын. Тынг ӕхсызгон мын у, йӕ температурӕ бӕрзонд кӕмӕн у, уыдон къаддӕр кӕй кӕнынц, уый. Уавӕр ивы ӕмӕ рынчынты уайтагъд фӕхӕццӕ кӕнынц хъӕугӕ бынатмӕ йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ. В основном сердечно-сосудистые. Йӕ зӕрдӕ кӕй хъыгдары, уыдоны ӕвӕстиатӕй фӕхӕццӕ кӕнӕм Беслӕны медицинон центрмӕ. Ӕрыдоны рынчындонмӕ аласӕм, цӕфтӕ чи райсы, уыдоны. Алагиры районы дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ инфекцион низтимӕ рынчынты арвитӕм. Терапевты ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыдоны та рад чи хӕссы, уыцы рынчындӕттӕм. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы рынчындонмӕ, науӕд дӕр горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты медицинон куыстуӕттӕм. Кӕд низ фӕсаст, уӕддӕр дохтыртӕ сидынц, цӕмӕй цӕрджытӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной, маскӕтӕ дарыны фӕтк ма халой. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Октябрьскӕйы бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой районы поликлиникӕ. Бӕстыхай сарӕзтой 1980 азы. Уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыди. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой фарон ноябры. Ӕххӕст сӕ кӕнынц экономикон райрӕзты министрады программӕйы фӕлгӕты. Базилдзысты цыппар уӕладзыгмӕ, цыппар уӕладзыгмӕ дӕр. Уыимӕ ма снывыл кӕндзысты бӕстыхайӕн йе ддаг бакаст дӕр. Ногӕй раивдзысты рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, фӕзындзӕн дзы дыууӕ лифты. Уымӕй уӕлдай раивдзысты рухсдӕттӕн, хъармдӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ дӕр. Куыст цӕуы хорз, бирӕ адӕм фӕлӕ кӕны абон. Поликлиникӕйы подрядчик чи у, уый йӕхицӕн ахӕм уавӕртӕ скодта ӕмӕ куыстӕн куыст цӕмӕй хорз цӕуа, хъыгдаргӕ ницы кӕны. Ӕмӕ кусынц, архайынц алы бон дӕр сӕм ӕрбауайӕм, фенӕм ӕмӕ сӕ куыст кӕй кӕнынц, уый хорз кӕнынц абоны бон. Ныридӕгӕн поликлиникӕйы лӕггад кӕнынц горӕтгӕрон районы 103 000 цӕрӕгӕн. Цалцӕджы фӕстӕ ам уавӕртӕ дзӕвгар фӕхуыздӕр уыдзысты. Суанг ма дзы райсӕн уыдзӕн ӕвӕстиатон ӕххуысы уат. Уыимӕ ма хирург, дӕндӕгты дохтыр ӕмӕ терапевты кусӕн бынӕттӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты ацы азы кӕрон. Адӕмӕн бирӕ ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕни нӕ поликлиникӕйы, уыдзӕн дзы фылдӕр медицинон ӕххуысы тыххӕй оборудовани балхӕндзыстӕм. Стӕй дзы мах фӕнды, цӕмӕй нӕ поликлиникӕ уа, мӕнӕ ног поликлиникӕ куыд фӕзындзӕн ног оборудованимӕ, Ердзӕгӕм компьютерный томограф нӕ раздӕр нӕ районы цӕрджытӕн хъуыди асӕн горӕтмӕ, уым очереды слӕууын, очереды фӕлӕууын, кӕмдӕр ӕхца бафидын. Мӕ тынг зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой нӕ районы цӕрджытӕ. Ног поликлиникӕ та уыдзӕн ахӕм фадат махӕн нӕхицӕн, нӕ зӕрдӕимӕ ахӕм проблемӕтӕ кӕй нӕ уыдзӕн. Ахуырадон кусӕндӕтты лӕггӕдты аргъгӕнӕн ис ӕмӕ фӕкъаддӕр уа, дистанцион хуызы кусын куы райдайа, уӕд. Ахӕм уынаффӕ рахастой Уӕрӕсейы наукӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министрады. Фарстайыл ӕрныхас кодтой парламенты советы ӕмбырды. Уыдис абон. Дзырдтой ма ахуырадон лӕггӕдты ӕргътыл дӕр. Фӕныллӕгдӕр уыдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрӕй тӕссаг куы уа Уӕрӕсейы, уӕд. Ӕрныхас ма кодтой социалон ӕххуысы фарстатыл дӕр. Уӕрӕсейы субъекттӕн бар уыдзӕн социалон лӕггӕдтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы чи не ххӕст кӕны, уыцы организациты сӕрмагонд реестрӕй фӕиппӕрд кӕнын. Раздӕр ахӕм бартӕ регионтӕн нӕ лӕвӕрдтой. Ныр сын фадат уыдзӕн социалон лӕггӕдтӕ чи исы, уыдоны бартӕ ӕххӕстӕй бахъахъхъӕнынӕн. Ныхас ма цыд, наркотиктӕ ӕмӕ сӕрызондыл чи ахады, ахӕм буаргъӕдты зилдухыл дӕр. Вносятся изменения в статьи федерального закона, которые предусматривают помимо действующего требования о наличии сертификата специалиста, еще и дополнительное альтернативное требование по аккредитации специалиста. Просим поддержать. Афӕдз размӕ скуыста Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ. Йе руаджы республикӕ йӕхи электрон тыхӕй ӕфсады 70% онг. Раздӕр та Цӕгат Ирыстонмӕ электрон тых хӕццӕ кодта ӕндӕр регионтӕй. Егъау энергетикон механизм куыд кусы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Разамынды сӕйраг пункт гидроэлектростанцӕйы цӕстытӕ сты. Диссаг куыд нӕу, фӕлӕ ацы егъау ӕмӕ ахсджиаг объектмӕ сӕ хъус дарынц ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы. Мурасты Константин у кусӕг фӕлтӕры хицау. 12 сахаты уый йӕ цӕстытӕ нӕ сисы компьютеры мониторӕй. Хуымӕтӕг адӕймагӕн ӕрмӕст нымӕцтӕ сты, фӕлӕ Константин ацы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ хъус дары станцӕйы куыст ӕмӕ ӕдасдзинадмӕ. Мы можем наблюдать за режимами станции, за Махӕн нӕ бон у станцӕйы куыстмӕ кӕсын, стӕй электрон тых цас дӕттӕм, уымӕ. Сӕрмагондӕй нӕ хъус дарӕм кусӕнгӕрзты температурӕмӕ, куыд тынг змӕлынц, уымӕ. Электрон тых уадзынӕн чи хъӕуы, доны уыцы тыхмӕ дӕр. Электрон тых ӕвзӕрын кӕнынц ацы гидроагрегаттӕ. Дыууӕйӕн сӕ иумӕйаг тых у 346 мегаватты. Уӕлӕмӕ ӕрмӕст сӕ цъуппытӕ зынынц. Афтӕмӕй та сӕ бӕрзӕнд цалдӕр уӕладзыджы бӕрц у. Алы ран дӕр дзы бӕрӕг агрегаттӕ. Сӕ куыстмӕ сын йӕ хъус дары ӕхсӕзӕм къӕпхӕны машинист Джыккайты Марат. В случае каких-то Исты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ма хъуамӕ раст хатдзӕг рахӕссӕм фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынӕн. Нӕй ахӕм уавӕртӕн нӕ куысты бынат. Хъуамӕ алцыдӕр куса, куыд ӕмбӕлы, афтӕ электрон тых ӕнӕкъуылымпыйӕ уадзыны тыххӕй. Абон станцӕйы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой сӕ фыццаг юбилей. Афӕдзы размӕ доны фыццаг цыхцырджытӕ андзӕвыдысты электростанцӕйы зилгӕ цӕлхытыл. Ӕрвылбон дӕр йӕ кусджытӕ сӕ цӕст дардтой техникӕйы уавӕрмӕ, ницы аипп ӕм ӕрхастой. Афӕдзмӕ станцӕ йӕ телтыл фӕлхасгӕнджытӕм афӕндараст кодта электрон тыхы 500 милуан киловатт-сахаты. Республикӕйы бюджет та хъалонты хуызы фӕхъӕздыгдӕр 900 милуан сомӕй. По окончании летнего паводка Фарон нӕ сӕрды бахъуыд станцӕйы куыст бауромын донивылды тыххӕй. Райдианӕй кӕронмӕ сбӕрӕг кодтам тоннелы 14 километры. Нӕ зӕрдӕ цы рӕттӕм ӕхсайдта, уыдон дӕр басгӕрстам. Ӕнхъӕл куыд нӕ уыдыстӕм, ахӕм хорз уавӕры уыдысты. Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ йӕ тыхмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы у ӕртыккаг. Йӕ разамынды хъуыдымӕ гӕсгӕ, афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ авналӕнтӕ уыдзысты ноджы уӕрӕхдӕр. Фӕлӕ суанг ныридӕгӕн дӕр станцӕйӕн йӕ бон ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы фӕлхасгӕнджыты электрон тыхӕй ӕххӕстӕй ифтонг кӕнын у. Хъулаты Юрий, Дзапарты Георгий, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ. Ног фатерты цӕрын цӕрын чи райдыдта, уыдоны уавӕртӕ абон сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Рейды рӕстӕг активисттӕ ӕркастысты, арӕзтадон куыстытӕ ма кӕм цӕуынц, уыцы хӕдзӕрттӕм дӕр. Цы фиппаинӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, уый радзурдзыстӕм нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хъӕбӕлоты Билары номыл уынджы хӕдзары ис фӕндзай фатеры. 45-ы сты, раздӕр кӕлӕддзаг хӕдзӕртты чи цард, уыдоны. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц арӕзтадон куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Абон рацыдыстӕм мониторингы, мӕнӕ адӕм хӕлӕддзаг хӕдзӕртты чи царди, уыдонӕн ног фатертӕ кӕцы хӕдзӕртты радтой, уыцы объекттыл. Ӕмӕ уыдыстӕм дыууӕ объекты Дзӕуджыхъӕуы Кабалоевы уынджы федтам хӕдзар ӕмӕ адӕмимӕ ныхасгӕнгӕйӕ бамбӕрстам, хӕдзар куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт кӕй у, уый. Адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, тынг дзӕбӕх дзы алцыдӕр арӕзт ӕрцыди. Ацы азы кӕронмӕ Беслӕны Чкаловы номыл уынджы кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзысты арӕзтадон куыстытӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн 68, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕуатон фатеры. Дзуапп дӕтдзысты нырыккон технологитӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Электрика сделана, по отоплению тоже полностью сделана, просто батареи надо поставить, подоконники, батареи. Короче, такие. Ну, зато основные вы успеете, работы внутренние. Ну, вы успеете, чтобы у вас высохло все вот это? Да, мы будем сейчас, у нас времени, как говорится, нету, сушилки будем ставить внутри, дальше продолжаем работу. Как только вот эти стены мы получим, сразу сушилки ставим, дальше работаем. Федералон программӕ кусын райдыдта 2002 азы. Йӕ руаджы регионалон хицауад аразы фадӕттӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Рейдты хуысӕй та рабӕрӕг вӕййынц, адӕм ног фатерты цӕргӕйӕ цы къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц, уыдон. Зӕгъӕм, кӕмдӕр асфальт нӕй, кӕмдӕр та интернет. Сӕ хъаст ракодтой уыцы фарстайы нымайӕм маршруткӕтӕ нӕма цӕуы ӕмӕ адӕм куыстмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ тынг зынтӕй цӕуынц. Ӕмӕ дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр уыди мӕ чидӕр ахауди, цыдӕр асаста ӕмӕ уыцы фарстатӕ цӕмӕй сраст кӕной, тыххӕй администраци, горӕты администрацимӕ фӕцыстӕм фыстӕгтӕ ӕмӕ куыд рӕвдздӕр цӕмӕй саразой уыцы маршруткӕты маршрут ёсырздӕм. Стӕй ма хъаст кодтой ӕвзӕр сын ӕхсынц сӕ телефонтӕ ӕмӕ уым дӕр зӕгъдзыстӕм интернет-провайдертӕн, цӕмӕй хӕдзӕрттӕм куыд тагъддӕр бауадзой интернет, цӕмӕй мӕнӕ ныр алцыдӕр у интернеты фӕрцы ӕмӕ цӕмӕй уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцӕуа уый тыххӕй. Рейды рӕстӕг активисттӕ фӕбӕрӕг кодтой, арӕзтадон куыстытӕ ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй ӕххӕстгонд кӕй сты. Сӕ хӕдзӕрттӕ ногтӕм раивтой Станиславскийы, Ватутины номыл уынгты ӕмӕ Михайловскӕйы поселочы кӕлӕддзаг хӕдзӕртты чи цард, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй фӕстаг азмӕ 200 бинонтӕй фылдӕр фӕхуыздӕр кодтой сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕртӕ. Иу уыйбӕрцӕй та ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног фатертӕм. Хуасдзауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыкъаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иумӕйаг системӕ «Дас город», зӕгъгӕ, проект райрӕзтӕн бацӕттӕ кодтой техникон хӕслӕвӕрдтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы. Дарддӕр проектимӕ хъуамӕ сразы уой федералон ӕмвӕзадыл. Йӕ сӕйрагдӕр нысан – ӕхсӕнады ӕдасдзинад республикӕйы цӕрджыты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Ӕдас горӕты дӕлпрограммӕ у «Гражданин полиса». Йӕ фӕлгӕты республикӕйы уынгты сног кӕндзысты ӕмӕ сӕвӕрдзысты 40 терминалы. Республикӕйы муниципалон скондты иумӕйаг радхӕссӕг диспетчерон службӕйы фӕзындзӕн автоматикон дӕс куысты бынаты. Терминалтӕ куы скусой, уӕд цӕрджытӕн хъусын кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты тыххӕй. Дзуапдӕттӕг ведомствоты куысты тыххӕй дӕр хабар кӕндзысты. Уый арвитдзыстӕм Мӕскуымӕ ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг Мӕскуы кӕд сразы уа ӕмӕ бар радта, уӕд сараздзыстӕм проект. Уыцы проект хъуамӕ ацайдагъ уа йӕ куыст афӕдзы кӕронмӕ, фӕлӕ мах сараздзыстӕм ахӕм хуызы, цӕмӕй цы саразӕм йӕ бындурыл, уый дӕтта удӕнцой адӕмӕн, пайда сын хӕсса, се дасдзинад сын уӕлдӕр кӕна ӕмӕ сын сӕ царды хӕрзхъӕддзинадӕн дӕр ахъаз уа. Уыцы хъуыддӕгтӕ, уыцы куыстытӕ мах кӕнӕм ӕвддӕсӕм азӕй ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы барвӕндонӕй зӕгъдзынӕн, цыдӕриддӕр ногдзинад и технологиты, нымӕцон технологиты цыдӕриддӕр хорзӕй йӕ адӕмӕн пайдайы, уыдон мах иу дӕр нӕ ныууагътам фӕстейы ӕмӕ сӕ бафтыдтам уыцы гӕххӕтмӕ ӕмӕ технологон хуызы ӕмӕ наукон хуызы, инженерон хуызы цы мадзал сарӕзтам, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, дыккаг ахӕм ӕмбал нӕ уыдзӕни, кӕд канд Кавказы нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы дӕр. Махӕн та ис фадат ӕмӕ гӕнӕн, цӕмӕй нӕ куыст уайтагъддӕр ногдзинӕдтӕй саразӕм, ног технологитӕй скӕнӕм, ӕмӕ уыцы ногдзинӕдтӕ адӕмӕн пайда кӕй ӕрхӕсдзысты, уыцы ныфс мӕ зӕрды ис. Паддзахадон камерон хор «Алани» Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат радта юбилейон концерт Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг театры бӕстыхайы. Аивадон къордыл сӕххӕст 40 азы, уыйас ӕмгъуыдмӕ. Йе нтыстыты нымӕцӕн, куыд фӕзӕгъынц, ныккӕнӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ йе стырдӕр бӕрнондзинадыл нымадта ӕмӕ нымайы, кӕй зӕххыл рантыст, уыцы ирон адӕмы ном бӕрзонд дарыныл. Артисты алы концерт дӕр свӕййы раст фӕлварӕнау ӕмӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ ӕнтыстджынӕй раттынц. Уымӕн ӕвдисӕн уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Нӕ уацхӕссӕгӕн ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы уынгты камерон хор Аланийы афишӕтӕ куы фӕзынынц, уӕд сӕм адӕм уайтагъд сцымыдис вӕййынц. Афтӕ та рауад ныр дӕр. Кадджын мадзалмӕ саккаг кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Республикӕйы сгуыхт артисты ном саккаг кодтой Болатты Константин, Хохойты Тельман, Ольга Колесникова ӕмӕ Оксана Гладченкойӕн. Знакомя слушателей с лучшими хоровыми традициями разных народов и эпох, коллектив неизменно демонстрирует высокий уровень исполнения, эстетику и подлинный художественный вкус. В этот значимый для всей культуры республики юбилей слова особой благодарности Агунде Татаркановне Кокойте. Ӕхцон зӕрдӕйуаг ӕмӕ рухсӕнкъарӕнтӕ уыцы хорзӕхты фӕдыл ӕрбацӕуынц адӕм Аланийы концертмӕ. Цы хӕрзиуджыты аккаг сси хор, уый иууылдӕр зонынц. Ӕвидигӕ курдиаты нысан сты, дзыллӕ дӕр артистыл уымӕн афтӕ нувыд у, сӕ арфӕтӕ сын нӕ бавгъау кодтой. Стыр бӕрӕгбон у. Мӕнӕ Кокойты Агундейӕн йӕ къордӕн схӕццӕ и дыууиссӕдз азы. Куыд райдыдтой кусын ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр уыдысты, Европӕйы дӕр, Австралийы, Америкӕйы, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы. Ирыстоны музыкалон аивад нӕ уыдаид, куы нӕ уыдаид Агундейы фыд Кокойты Тӕтӕрхъан ӕмӕ йӕхӕдӕг. Ӕмӕ уыцы бинонтӕ цас радтой ирон аивадӕн, ахӕм бинон, дыккаг ахӕм бинонтӕ ӕз нӕ зонын. Музыкалон къорд бирӕ азты архайы музыкалон аивад парахат кӕныныл. Хоры аивадон разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ коронавирусы низ тынг бахъыгдардта, сӕ гастрольты фадӕттӕ сын ӕрцыбыртӕ кодта, фӕлӕ сӕ уӕддӕр артисты нысан рох нӕу. Алы концертмӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц, раст цыма фыццаг хатт рацӕудзысты сценӕмӕ, афтӕ. Сумасшедший мир. Коронавирусы аххосӕй бирӕтӕ сӕ куыстӕй фӕкъуылымпы сты. Мах дӕр бирӕ рӕстӕг нӕ куыстам, фӕлӕ уӕддӕр кӕддӕриддӕр нӕ хъуыддагыл стӕм тынг ӕнувыд. Нӕ программӕ у бирӕвӕрсыг, ис нӕм уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг, ирон ӕмӕ адӕмон композиторты программӕтӕ, стӕй ма эстрадон дӕр. 40 азмӕ хорзӕхы къорийыл цы ран нӕ азарыд, ахӕм нал баззад. Ӕгас Европӕйыл та уӕдӕ цалдӕргай хатты ӕрзылдысты, ӕмӕ сын иу алы ран дӕр сарӕзтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Иу бинонтау чи фӕцард, уал азы уыцы артисттӕн сӕ цин дӕр иу у. Иу адӕймаджы ӕнтыстыл цин кӕнынц ӕнӕхъӕн къордӕй. Уыдыстӕм Уӕрӕсейы мидӕг, алы Мӕскуыйы, Петербургы, Кавказы мидӕг дӕр алы ран уыдыстӕм ӕмӕ фӕсарӕнтӕ уыдыстӕм иумӕ Венгрийы. Нӕ сӕрлӕууӕг алы хатт дӕр вӕййы, куыд ын ӕй зӕгъон, иронау уыцы ныхас нӕ зон, цӕттӕ алцӕмӕ дӕр. Йӕ, йӕ, йе рзӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕм, врасплох баййафӕн Агундӕй никӕд и. Сӕ бӕрӕгбон та ацы хатт дӕр фӕрӕстмӕ. Адӕмӕн балӕвар кодтой рӕсугъд изӕр. Ӕнӕмӕнг уый сын фӕуыдзӕн дарддӕры рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕуыны хъомыс. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нывгӕнӕг, этнограф, дӕсны кафӕг, зарӕггӕнӕг, публицист, актер. Нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы байгом Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гасынты Жоржы равдыст «С искусством сквозь года», зӕгъгӕ. Бахастой йӕм 84 нывы. Мидисджынӕй дзы ӕвдыст цӕуынц историон хъайтартӕ ӕмӕ цаутӕ, ирон адӕмы таурӕгътӕ ӕмӕ кадджытӕ. Автор фылдӕр кусы портрет ӕмӕ пейзажы жанрты. Равдыст гомгӕнгӕйӕ раныхас кодтой йӕ хӕлӕрттӕ, нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Арфӕтимӕ нывгӕнӕгмӕ ӕрбацыд республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Гасынты Жоржы архайд йе сфӕлдыстад кӕддӕриддӕр бӕрӕг дардзысты Ирыстоны аивадыл. Уымӕн ӕмӕ стыр сфӕлдыстадон хъаруйы хицау нӕ культурӕйӕн лӕггад кӕны удуӕлдайӕ. Нывгӕнӕджы куыстытӕ сты канд Ирыстоны музейты нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Равдыст цӕудзӕн Нывгӕнджыты цӕдисы дыккӕгӕм мартъийы онг. Ацы равдыстыл кусгӕ рагӕй кӕнын бирӕ азты. Сывӕллон адӕмӕй дыууӕмӕ цыппарсӕдӕ азы уыдон рӕстӕг сты. Мӕ мӕныстӕр ныхӕстон, фӕлӕ адӕм чи мӕм цыди ӕмӕ чи сӕмбӕлдысты, мӕнӕ дӕ председатель, дӕ куыстытӕ ма сӕ иу хай уӕддӕр фенын кӕ адӕмӕн. Ӕмӕ сразы дӕн. Мӕ цӕттӕ кодтон Мурасӕн хъӕуы адӕм царгъ скӕной, ӕз мӕхӕдӕг аргӕнӕг кӕнӕн аивады хъуыддаг афтӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ цӕуыл рысти, стӕй цӕмӕй рухс кодта, уыдоныл куыстон. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.